Murikira ukuri. Nkurikira ukuri. Nkurikira ukuri. Murikira ukuri. Nkurikira ukuri. Ubuheruka muri Murikira Ukuri. Hanyuma mwebwe ntibona ko izindi ifitiye akamaro abaseruko gusa. Hajya ntimubona ko bahejeje kuyigarurira? Je nabibonye kera, ntumbaze nk'abandi abo. Umviriza rero, umviriza. Kirazira, kirazira kikaneziririzwa kuba biba murorera. Raba mukore imitahe yanyu mutaraburira mu byose. Byahavuye bigenda gute? Nk'ubucumba kubazigaye oya nukuva ahari bibaza ko ari karanje. Mfunde bashobora gusanga ugiye. Basha mpereje gusiga bino biranto nuko naca ncomoka. Mbega iwawe ndakubatse kubahiriza isaha nico bikubwira. Si jewe aha natebejwe n'abaje ngo ndabasigure wa mugambi bitse rero funde. Ni neza, uretse ko mfise akadiri nyene ngene ukangemo wewe tuvugana vraiment twihuta. Ntaco. Yego kabisa. None ko ari jewe nacerewe ndagutahura. Mbwira uko ameze rero, ubona umugambi wawe utahuye? Cyane. Ah, okay. Abarengera urutsi ko dufise amaraso ashushe, bo bashaka ngo duce ahubwo tuzindukira kugariza izindi ejo mu gatondo nyene. Utitenye yasoko bikorwa umugambi upanze nabi nuko urapfa. Yego, nuko nyene ndaje nababwiye. Abari pre gukuramo imitahe yabo ni nk'abanga urazi. Sha baracari bake. Ivyo. Abandi nabo bagomba bambwira ngo bariko baravyiyumvira, abandi ngo bazobanza ngo gukubita ngo igiharuro. Ibiharuro by'ikiga yemwe. Ndazi aho rero mba naberetse neza ko iki ciyumviro kije nkabura kiye ku murengero. Umviriza rero, abo tubanze tubihoze. Nimba ufise abanyamitahe b'abarengero biyemera, bamwe bumva umugambi bawucake. Bariho. Boba bashika nka 10 gutyo duca dutangura. Yo abo ndabafise. Ah, okay. Shize ko nabo nje mpindukije ubwenge imbere yuko nza kukuraba, baca barenga 10. Ah, ako kagwe karakwiye, turashobora guca rero tuja kuri izine, ego. Mugabo rero fundi, Ego. ubanza ukatugirisha akanama, Ah, okay. ukadusigurira uko twobigenza kugira koko bazoya duha. Erega amera nawe upfa kuyarekura uko wa mugabo. Asha, erega si imitahe gusa musaba mu nyumve, n'inyungu bazohashirirako. None izine nimaze imyaka ikora. Ebana. Ariko ufundire wowe ubona ko urazi ko inyungu tutanayiyumviye. Mutavyiyumvira mwumva muri mu biki? Raba rero ntihagire umurengero n'umwe asigara muri izine. Sha. Munyumve. Uramaye ikirungo ruhasha na bamwe bazezeta bazoca baza bariruka kuko bumvise ngo Ego. ndizovyimba. Mama, kandi rero cumbati ubihanikirize ntihagire ucira no hasi. Icoco. Mukabona abaseruko baramenya ko tubwiye twiyonjorora, nta ingorongoro na kimwe muzoronka. Oya yo ivyo barabizi neza. Ongereza akariro rero. Ntegerezwa. Bose ubazane bariya baseruko bazobibone batazi na kimwe ku buryo twabipanze imita yacu yose tube tuyokoye uko. Aho usanga arabibanye baje kuba baranyaguza. Oui, entre. Amahoro neza, amahoro neza gabosi. Ah, Rudagara. Karibu cyane. Murakoze. Nzanye amakuru meza. Oh, cyane gose bosi. Ehe. Ikiyaga cashishe. Aha. Twarobye ubwato buruzura. Aha mbere ndakuzaniye verise. Ntiwumva. Yego. Zana ndabe. Zana ndabe. Akira. Nangahe? Akira nukuri. Ni kuki nyene twavuganye. Aha. Raba rakwiye. Turabiga. Raba nukuri. Asha yose. Basha. Ego, arakwiye. Ha. Koze. Ara rero. Sawa. Genda gusororera. Yeah. Hasha. Ko mugora nawe uze guterama mu bandi. Urakoze cyane. Ay. Asha. Sha. Ego. Wewe ni sawa tuzokorana neza. Asha. Asha. Je niko namye brigadier Toto. Yego. Imyaka tubanye ngahi rusangi. Hari inkuru mbura nyumva ko yereka ibintu by'amafaranga. Wewe ni neza. Asha. Ego. Kandi makuru rero. Sawa. Umutekano mu kiyago bifashe gute? Umutekano wifashe neza. Ehe. Amato n'ibindi bikoresho ubu biracungiriwe neza bikwiye. Urabona muri iyi minsi twese turegeranya kanoti atankomanzi. Très bien. Ntakubesha nta bundi bwato buzosubira kwibwa buva ngaho rusange. Umutekano ni wose. Ego. Oho, ntubona rero. Asha. Uti rero inoti murakikinyura. Bimwe bishimishije. Ah, biraboneka. Urabona bamwe bobo izina y'imitahe kubera baciye bagura amamoteri, ubwato bwabo bugaca bugenda mu mazi gushika kure. Emwe, bamerewe neza neza cyane. Ego. Ego. Emwe, urambariye n'ukuri. Nuko. Rudaga. Sawa. Urakoze. Ego. Iwigire. Yavuganye na madame. Okay, murakoze boss, murakoze cyane. Allo? Allo? Oui. Telefone wari wayisize hehe? Kwisona ntiwitabe. Yambo. Yewe, utangura ku bibazo munaramukanya. Nasizemwo dukeyi. Aheze uco telefone adibaza. Yego, vuga. Ndungikira agatahe norora inkwavu. Urazi ingene zigwira n'ingoga. Kandi zihasha zigurwa menshi kw'isoko. Sha, reka je nta nkwavu njamo. Ah, noneho nta n'amahera nifitiye. Nta mahera ufise gute? Washize umutahe ku bwato ataco bwinjiza. Ah, ubwato burinjiza. Ha, ariko wibuke ko twasavye ideni mw'ibanki. Kandi natanguye kuririha. Ewe wenda nde? Jewe tupesi. Ha. Nabimenye ko indagara n'imikeke bipfa ku bwinshi, kandi neza ko ibanki idatwara yose. Ayandi uciye ashira hehe? None ayandi si mu myakegeta. Ayandi si mu myakegeta. Uri bagiye kundara ku mugono usaba aya marasiyo y'umwanya wose. Oh, Toto! Aha. Ikinyoma kirakunaniye gufundika. Urumva igihe wandasharisha ngo ndagusinyire, ntiwambwira ko tuzobisezeye ubukene? Nsigura icyo ukoresha amahera kuri ubwo bwato, sigurira. Aha, ndabona eke hari indwi, ibaye indwi, umunani, icenda, 10. Okay, sawa. Wewe wakwije igitigiri. Asha, wewe uri umu fournisseur mwiza vraiment, we ntugorana kabisa. Par contre wewe Gasupa, mfasha. Rimwe, kabiri, gatatu. Oh. Gasupa, wewe wazanye amasanduku ane gusa. Uramparurira na jewe, Condo. Cumbati, mahoro neza mon frère. Amahoro, Condo. Ash. Hewe, ibintu bimeze neza hano kuri izi. Ukabura kutivugisha nk'utaba ngaho rusanga isiko. Aha, hemwe rero mwebwe aha byakwiye, nimwigire. Tuzosubira muje gutora akanoti kanyu kandi si kera. Yego. Asha. Emwe, nayo imikeke yabonetse muri ino minsi ga yemwe. Bahungu, mwebwe rero nyaruka, akazi kanyu wega kabonetse ngaka. Nimuziterure muzijane muri congélateur zitaravyiga. Aha, Cumbati, waruvuze uti? Niko ndakubwira, ni ikiyaga cyasheshe wa muhungu we muri ino minsi. Iyo ni code isigura ko imikeke cyangwa indagara biba byabonetse ku bwinshi. Ivyo ndabizi, uribagiye ko ndi umwana wo ku kiyaga. Hanyuma kandi wibuke ko nahoze ndi muri association y'abarovyi. Mbabarira, nari nakwibagiye. Ariko rero uzuririnda kujyana n'abaseruko bajya wo guhenurira mu kiyaga hagati wa mugabo. Mbe Cumbati, ivyo vyiyumviro ubikura he? Iminsi dukoranye ubona hari n'umushatsi uravako. Kumbura uzi hamwe n'abandi barengera ucuntu aho usanga baguteza iminsi wewe. Kashari. Kuva ryari umuseruko yakundanye n'umurengero wewe? Kuva ndakubwiye. Ewe Mana yanje, mbega mu Cumbati yabaye gute? Cumbati, ivyo nagusiguriye ntavyo wumvise? Weho Gacondo, iteka turiko turaronderera umuryango wacu w'abarengero, nturishaka kweli? Teka. Nturishaka? Kuramo umutahe wawe uze hamwe n'abandi. Uti iki, Gacumbati? Sinshobora gukuramo umutahe wanje jewe kuko narabikubwiye kuva kera, izine yocahagarika akazi. Oh, Umve n'ukuri kwiwe. uyu ni wo mugambi wonyine dufise aho rusange washoboye kuduhuza n'abaseruko. Kuvyibagiwe. Urazi rero, umenye abandi twamaze gufata ingingo yo gutwara imitahe yacu. Birabasha. Biradusha, Gacondo. Naho nzosigara nduyu umwe. Sha kweli. Sinzobakurikira, narabikubwiye kandi simpindura. Twe dushaka izina yacu abarengero gusa, tujeha twenyine atamuseruko aduhagaze ku gakano. Mbe Cumbati, ndakubaza, burya kuba dutonda hamwe twese abaseruko n'abarengero ngaha, Ivyo ni ubona ko bifasha gukuraho kwinubana? Rero izina igiye mu minwe y'abarengero gusa. N'ikibano kizoba gisambutse cumbati. Kizoba gisambutse ikibano. Condo, umviriza yo ndakubwiye. Jewe nje kukwinginga irya nyuma. Nukuri kwimana ukahakuzana umutahe wawe mu bandi. Ntuzoze kuturira mu maso umunsi izi nzoka z'abaseruko wishinga zaguhindutse. Nkoze imyaka myinshi ngaha. Ubu ndabona ko hari byinshi byahindutse mu neza. Ivyahe gacondo? Uti vyahe? Ehe, raba nk'iki co gukorera ku mugaragaro gipaharanira ni gishasha, kandi warabonye ko atari amajambo gusa avuga. Uracemera ikintu gikozwe n'umuseruko wewe gacondo? Ehe, raba raporo ngigira amanitse, warayibonye. Ejya sivyo. None mwebwe mushaka iki atari gusambura ikibano gusa? Zana uwo mutahe wawe sha condo, ubu reka kwigira umwana. Ivyo ngahe rusanga urabizi na wewe, sivyo ndenda kugusigurira. Ivyo ngahe rusange ndabizi nyene, ariko simpfa gukurikira nk'intama mutifu ngo bivuye mu muryango wacu, oya. Kandi mbona neza ko nyamuryango uri kuzana ivangura, wapi. Reka kunana condo, abaseruko ni inzoka, bazoguhinduka no kuri je ndiko ndakubarira. Nibakwiba umutahe wawe, ntuzoturirire, ingo wikukire, ureke kubeshwaho n'iyo mifyeto yabo. Ahubwo rero cumbati, nawe ndakuhanure, uwo muntu yakubwiye ko mugira mwikukire muri abarengero mwenyene, uravyumva, nta neza bashakira. Condo, ni ukuri kose jewe ntako ntagize. Aha nari nje kwinginga ndabe ko nobembereza irya nyuma, none nukuri ndaguhevye. Ehe bayi. Genda. Uzosigara aho mpagaze naho je. Urumwe nukuri biragusha. Emwe genda. Mwaramutse. Iyi mwaramutse, jambo dada, jambo. Nimba tumva ururimi rwacu ava hirya. Ntugire ikibazo, ururimi ndaruvuga. Dieu merci, nari nzi ko nguye ku muntu atumva ururimi rwacu. Mana, nagira nsubire inyuma. Ah, usijali, usijali. Aha kuri Paul yibugo wakora najiwe koli foko uvuga amaluga yote ya muhumurio cyange yiwanyi rusangi yote fo nabisema. Wamenye gute kumva iyi rusange? Eh, dada dada, aha kuri ponda hakoze imyaka myinshi. None uca umenya? Karibu ahubwo wewe. Jane ni koli kugira nakubwira ntwa koli ni igwa mbere uje kudutembere journaliste Kanyenyeri. Mukama wanje, no kumenya wamenye. Kandi web tv ndakurikira ama emission yako iyo ndose umwanya vraiment. Ah, no bon? Muhira abaneve abanyese vraiment entourage yangu yote bana turagufana ya sana ya two. Ndatangaye vraiment. Mugabo rero j'espère ko uca ugira like na share ku bandi bakolega n'abajama bawe bino bose. Eh? Eh bana, na commentaire rimwe na rimwe ndazishirako vraiment, nandika commentaire. Mbe Kanyenyeri, ni kusema nini, bisigura iki? Kanyenyeri risigura une étoile sha. Nukuri rero ndavyemeye, uri umufolowa wa vrai. Emwe ndabibonye, antuka ndaryohewe nakiriwe n'umuntu ankunda. Nindatogukunda Kanyenyeri ikayankana nkawe. Yo bagwaye amaso mama tukakakula macho sasa. Nakuravyo tukinjira muri poro naangalia ule mutu yavugia muntu kumenga yazimye yalipotea, ariko harondera iki ngaha? Au fait, ndiko ndondera amakuru ku bwato bw'irusangi numvise ngo buri muri iyi port yanyu. Ubwato bw'irusangi? Ego. Ayibugo? Ego me. Sha, ubwo bwinjiye ryari ko abanyarusangi mwaduhevye n'imikeke yanyu tuyigura nga oh kusoko kuko ino haza duke duke sana, budogo budogo jo bona kuyaga udafikiri ni yoro. Et pourtant irusangi hari myinshi, habaye iki none? Ebana, vraiment kare vraiment izine yararungika ubwato bwuzuye. Nanje nivyo Ebana, nzi. mu minota baba hejeje kurangura amasanduku Yego yose kweli. ya mikeke basharangua. None ubu ngira beexporta ahandi, munazipelekaga pengine. Oya sha, oya, ntiwabonye none ko kuri Kan Web TV twuguriye enquête? Umunsi umwe bwaragiye, hanyuma ntibwagaruka, kandi bwari buji n'ibugo, ntiwumva? Reka ndakwereke preuve. Nyereka sha. Reka ndakwereke preuve, unaona? Unaona? Unabona uko naangalia hii registre? Ndayibona. Iyi niyo abakapiteni bw'ubwato basigaye binjiye basohose, ubona bwurimo barasinya hose, binjiye basohose barasinya, urabubona? Genda. Tizama kabisa, fata tout ton temps. Ariko ubwo bwato ntibwiheruse ino, abukwinjia uko. Nivyo ndiko ndaraba, dati bwari bwahagurukiye kirusangi. Babone bateau de pêche moderne niyo nyene ivi rusange. Urumva ko binaonekana ko butaje, lazima utabuona. Wavuze ngo uca ububona. Ehe. Raba nk'iyi registre. Ndayibona. Urayibona? Iyi ni registre de sortie nayo. Kanyenyeri, raba ubwato urondera ntibwigeze bwinjira ibugo, urabona bumondanye abwingiyaga. Mfasha kuraba, monsieur Code, ni ukuri piste yatumye mvi rusange nkaza iri sûr, ndagusabye umfashe. Erega ni je nyene ndabikora. Minjo natumikaga hapa na registre, si mpaka ndayirabe, nakuwa nabijua mukicha kwa mba nibuka ko bwaje, kuko buke bwato bwari bwa bien sana, bulikuwa bato ba bien sana, lazima ndabijua. Merci nukuri. De rien. Sha, nta kundi naziye ubusa, ariko ni ukuri je sindavyumva nimba ubwato butigeze bushika inibugo bwakamanganiye mu mazi cane. Mbega yemwe, bwoba bwakamanganiye he? Mu kurindira kumenya uko bizogenda, reka tubasomere intererano mwatanze ku gice giheruka. Ariko nk'uko dusanzwe tubimenyereye, reka twibukanye akabazo kari kabajijwe: mbega ufise umugenzi nka Gipe, afise umuvyeyi nka Mwotsi, ari wewe womuhanura kwigenza gute kugira ntasubire kumwagiriza ko atamwubaha? Intererano z'uno munsi reka tuzihere kuri Bigira Umukama Desire, avuga mu ntara ya Bururi, muri komine ya Rutovu. Yagize ati: "Jewe ndi nk'umugenzi wa Gipe, nogerageza kumuhanura kutigera adohoka ku ngingo yo gukorera ku mugaragaro." Ati ikindi nuko yoreka kumviriza impanuro za papa wiwe, ati ahubwo akamusigurira ko ivyiyumviro vy'amacakubiri vyataye igihe, ati kuko baca umugani ngo intibagira ntibana. Ati yokumvisha papa wiwe ko ivyo ariko aramwosha bidakunda, hama izina akabandanya kwiteza imbere, atazoba yifashe rugabo mu kudakorera mu vyiyumviro vy'amacakubiri. Murengera Ntwari Alfred wo mu ntara ya Cankuzo, kuri centre Ibuhumuza, yagize ati: "Mu gihe noba mfise umugenzi nka Gipe afise umuvyeyi nka Mwotsi, impanuro nomwa nuko atomwereka ko amusuzuguye." Ati kuko naho woba ufise umuvyeyi gito, aguma ari umuvyeyi. Ati ahubwo buke buke yoguma amwereka ko ivyo amubwira atari ivyo namba, ko amategeko abihana yihanukiriye. Ati kandi ko mu gihe bomujana kumufunga, ko atomuherekezayo, akamwereka ngaruka mbi z'ivyo amwosha, kandi mu bugwaneza akamwereka ko akuze, ivyo akora abizi, ko atakiri umwana w'igifatanzoka. Ati kuko ivyo yokora vyose yovyibagirizwa ku gatwe kiwe. Bikorimana Jean Marie nawe aba ku mutumba wa Cuba, mu gacimbiri ka Ntatemwa, muri komine Bugenyuzi, mu ntara ya Karuzi, yagize ati: "Ku bwanje, afise umugenzi nka Gipe afise umuvyeyi nka Mwotsi, no muhanura gukora atisunze inyungu z'aba canke bariya, nyabuna agatunganiriza bose ataravye nkunzi." Ati umuvyeyi nawe kugira ntaguma avuga ko amugaya, yomwumviriza, atariko ivyo amubwira nta kibanza yobiha. Ati kuko hari aho yosanga ari bitubaka, akamwereka ko bokwibagira ivya kahise baciyemwo, bagategura kazoza. Ati kuko burya kahise kabi gategura kazoza kiza. Ntakirutimana Ernest avuga ku mutumba wa Karonke, aho bita mu Kirehe, muri komine n'intara ya Rumonge, ariko uno munsi akaba aba mu gihugu ca Zambia, yagize ati: "Ku bwanje no muhanura kwama asigurira se wiwe ko gukorera bose no gukorera mu muco ariyo nkingi y'iterambere rirama." Ati kanatsinda iyo uri gukorera mu kuri ntibisigura ko uba utubasha umuvyeyi. Ati na kare barayamaze ngo uheza kuguka ibigori bikera. Reka intererano z'uno munsi tuzirangirize kuri Baraka Mfitiye Xavier, avuka ikaruzi muri komine Shombo, akaba yiga muri kaminuza nderabigisha ENS. Yagize ati: "Mfise umugenzi nka Gipe afise umuvyeyi nka Mwotsi, nomuhanura ko yobandanya yumvisha se wiwe ko gushira ineza imbere ya vyose arico kiranga umukozi mwiza, yongere amwumvishe ko gushaka gushira inyungu za bamwe wirengagije abandi ko bivyura icuka kibi mu kibano." Ati kandi vyose bikaja ku gatwe ka wewe ubahagarikiye mw'ishirahamwe canke mu mugwi runaka. Ati Gipe yobandanya kandi kwereka se wiwe ko kuba ashira ineza ya bose imbere kuri izine bizotuma n'abanyamitahe biyongera, maze n'akazi kiyongere ku banyarusangi bose. Anamwumvishe kandi ko kuba atariko arakurikiza ivyo se amubwira bidasigura ko atamwubaha, atahubwo ko yipfuza kubona umuntu wese afise umutahe kuri izine anezerejwe n'ibikorwa vy'umuhungu wiwe, maze ribe n'iteka ku muryango wa Mwotsi. Ati ivyo bizotuma se wa Gipe buke buke atahura yuko kuba umuhungu wiwe atemera ivyo amubwira vyose bidasigura ko atamwubaha. Reka intererano z'uno munsi tuzigarukirize ngaha. Ubu naho niwo mwanya tubasomera akabazo ku gice muhejeje gukurikirana. Akabazo ni aka gakurikira: Condo ararahiye Cumbati ko atabakurikira muri uwo mugambi wo kuva muri izine, ngo nuko bikozwe n'abarengero bene wabo. Iyo nyifato ya Condo muyivuze ku iki? Ndasubiramwo, Condo ararahiye Cumbati ko tabakurikira muri uwo mugambi wo kuva muri izine, ngo nuko bikozwe n'abarengero bene wabo. Iyo nyifato ya Condo muyivuze ku iki? Akabazo murakumvise, mukaba mufise ico mushikiriza, nimutwandikire kuri ya nimero mumenyereye, ariyo 61 00 9 103. Eka nawe wowe wifuza kwironkera igikino Murikira Ukuri kundwi kundwi biciye ku muhora wa WhatsApp, nutwandikire kuri nimero 61 00 9 103, duheze tugushire muri uwo mugwi. Mushobora kandi no kubandanya mudukurikirana ku rubuga rwacu, arirwo rwa Facebook. Imbere yo kurangiza, reka twibukanye ko cari igice c'838 muri rwa rukurikirane rw'igikino Murikira Ukuri. Murakoze, naho ubutaha. Cari igikino Murikira Ukuri. Murikira Ukuri ni iminsi yose ya mbere igihe cy'isaha 12 z'umugoroba, no ku minsi ya gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba, ku kimenyesha amakuru Shikiriza.